Мен Қазақстан Республикасының азаматы Тастаев Нұрсұлтан, әйгілі саясаткер Жасарал Қуанышәлин бастаған және азаматтық қоғам белсенділерімен бірге Қазақстан Республикасының Конституциясының 23-ші бабында бекітілген құқықты пайдалана отырып Алға Қазақстан атты оппозициялық саяси партияны ұйымдастыруға және мемлекеттік тіркеуге қол жеткізуге ниетті екенімізді мәлімдеймін. Еліміздің тағдырына бейжай қарамайтын барша отандастарымызды бізді қолдап, Алға Қазақстан партиясын ұйымдастыруға атсалысуға шақырамын. Қазіргі уақытта партияны ұйымдастыру ниеті туралы хабарлама беру үшін бізге кем дегенде 2000 адамнан тұратын бастамашыл топты құруды жоспарлап отырмыз. Осы бастамаға қосылуға дайын әр азаматтан Алға Қазақстан партиясын құру жөнінде бастамашыл топтың тізіміне қосылуыңыз үшін бізге өзіңіздің жеке деректеріңізді ұсынуды сұраймын. Ол үшін Telegram мессенджері де Алға Қазақстан партиясының ботына бізге жазуыңыз қажет. Тіркелу үшін бізге келесі деректер қажет. Бірінші, тегі, аты, әкесінің аты. Екінші, туған күні, айы, жылы. Үшінші, жеке сәйкестендіру нөмірі, ЖСН, яғни ИН. Төртінші, жеке куәліктің нөмірі, берілген күні, жылы, қай органнан берілгені. Бесінші, тұрғылықты мекенжайы. Алтыншы, байланыс нөмірі. Маңыздысы, арамдасшылыққа жол бермес үшін жеке деректермен бірге қысқаша бейне жазба түсіріп жолдау қажет. Жолдауда аты жөніңізді әкеңіздің атын нақты атап, Алға Қазақстан партиясының қатысуға туралы өз еркіңізбен шешім қабылдағаныңызды мәлімдеу қажет. Жеке куәлікті екі жағында түсіру керек. Бейне жазба 30 секундтан аспау керек. Алға Қазақстан!